Yes, so my correct, correct people, dem say who God don bless, no man can curse. Omo, this is the second day of Queen May in Houston, Texas. Yes, so Queen May dey US of A right now. And there is something we need to let Queen May know is that God came out for her. If you know, you know. This second day today, dem say a lot of people still came out to celebrate our beautiful, beautiful Queen May. That she does not, Queen May have come out to give a heart of gratitude, that she did not take it for granted. Those that were present physically and those that were not there, the way they were shouting, the way they were hailing, that most of them say they came for beautiful Queen May. That because what Queen May went through is what most of them in the US are going through. You will be with a man, a man will go and carry side chick, the side chick will bring down the family. You understand? That they, a whole lot of things. But guess what? Queen May, that Queen May is someone they are looking up to. There are some people travel out of one country or another just to come and see the beautiful Queen May, not because of anything, but because she is a treasure. If you know, you know. So Queen May came with a heart of gratitude. She telling everybody, "Thank you." There's a particular woman that bought all the product. Like, she brought everything. She no wan hear. They came out and they were making their noise. Like, "Queen May for a reason. Queen May for a reason." Hey, hey. My brothers, my sisters, I'm so, so happy. I'm so, so happy for Queen May. You guys will not understand, but see, you see the love people are showing Queen May. If you know what is good for you, just be praying for this kind of love in your life, because without people loving you, what is life? What is life when people be saying bad, bad, bad things about you like Judy Austin? See, let me tell you guys, Queen May is blessed and blessed more abundantly. This is the kind of love I pray for myself and even for Queen May. The one that doesn't question your word but see it from afar. These people haven't met Queen May in real life, but they know Queen May's value. They came out en masse to support her. They came out to show that Queen May will love you. Today, we would like to express that we are proud of Queen May. I told you people, being with Queen May Nation, we have bragging rights. We dey brag up and down. We no dey look person face, because with Queen May Nation, you have peace of mind. You understand? I remember earlier the days when we used to be worried about, "Oh, how will this woman survive? She have left her husband." Little did we know that she was actually the survivor of the fittest. Little do we know that Queen May was actually the warrior. Little did we know that Queen May was the one standing in the gap for Yo Yo Yo. It wasn't even Yo Yo Yo. Yo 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 was the one dragging her down. Yo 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 was the one dimming her light. But guess what? The Lord God of Isaac, the Lord God of Jacob, the omnipotent, the omniscience, the Lord that neither slumbers nor sleep, come out and vindicate Queen May. Look at Queen May now. Queen May is global. Queen May is everywhere. Oh, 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 oh. We did not know that she was a warrior and she came out victorious. Queen May, you have conquered everything that's come your way to destroy you. But look at you standing strong in the face of adversity. Queen May, God is only starting with you. Una see this Queen May wey una dey see so, God is only starting with you. No one play with God's word and go scot-free. When Queen May made that statement and said that, "I leave you in the, God will judge you both." That statement, that was the statement Queen May has made up to today. And that is the last statement she made to the Edochie. "God will judge you today." Look at how God is judging them. Judy Ekwensu come Abuja, come see sugar daddy. Dey wear 2,000 naira two in one. Oh, what a disgrace. Cloth wey Daniela no fit wear. Na Judy Ekwensu dey feel say she don collect. Look at the way God stand strong for Queen May. No one, see, no one come with God and go like that. Queen May, you are a leader, the leader of May Nation, the builder of May Nation. Sorry, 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 but Queen May, you too much. Yo, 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 I don't know what come over you, but we just want to let you know that you are what? You are a loser. Queen May is a builder, and look at where she don reach. Look at where she don reach. You know, you know. Ah, Queen May. This woman know how to do business. She wants her father-in-law. She is what Pete Edochie describe her. Yes. May God punish any useless, less man that will come and want to finish your destiny. Because look at Queen May. Look at Queen May. Look at the way God came out for her. Look at the way people came out for her. I love the fact that women love women. It's before that women will be having bad belle for women o. Now, see the way women supporting women. I don talk am and I go talk am again. Anybody supporting Judy Austin, is that that person does not have self-worth? That person does not know, that person has never been loved. That person lack love at home. Or that person is a second wife. That person is being maltreated at home by a man, and that person is thinking what Judy Ekwensu is doing is right, because the person did not go to school. All of them are illiterate. They are illiterate. Because I asked one day on my channel, I asked one, wait, will you allow Judy Austin to come and marry your father, your brother, your husband, your son? She said, God forbid. No, why would God forbid? You want him for you, but you don't want him for your family members. These people will just leave Judy Ekwensu astray. Before you know, they'll drop her like a sword. Before you know, everybody will forget about her. She thinks she's trending, now trending in a negative way. Judy Ekwensu will never thought trend in a good way like Queen May. Women in diaspora stood for Queen May because she is a challenge to African women, and she's telling us the key is the beginning for us. The sky is the beginning for us. No matter your situation, don't go and lie down and be crying. That man you are crying for is in another woman's bed, telling the woman sweet nonsense. Telling the woman sweet nonsense. See the caliber of people supporting Queen May. This is really amazing. Not Ara Nagbandiara, not people that have 200 MB. God forbid. God forbid. Queen May, you got us and we have you. May Nation, home and abroad, we stand for you through thick and thin. Anything you want, even if Queen May sell water, we go buy am. If Queen May sell air, we go buy am. If Queen May sell grass, in short, if Queen May no even sell anything, we go still buy. As far as Queen May is selling, we will buy. Keep making us proud, darling. We will support you, support you. See, eh? Seriously, eh? When God stand with you, the caliber of people God will send your way will shock you. I'm very sure Queen May did not ever imagine that these people will stand for her. Queen May did not even see it coming, but look at God. Look at God at work. May must have done something right in her past life to be reaping this level of grace and love from people. It's as a result of all the good, good things May have done. That's why she's reaping this thing. I'm telling you people, because I cannot imagine it. I cannot imagine the pure, undiluted love my Queen May is having. Daughter of Zion, the one that neither slumbers nor sleep, the one that is always there. Ah, ah, agape love, true love. God's grace is speaking for Queen May, and God will continue to bless her mightily. You see this her business? This is just the beginning of small business. See, eh? Queen May is the Dangote of Nigeria. Go carry your diary and write this thing down one place and say that this babe said it, that Queen May is the Dangote of Nigeria. Queen May carry pure grace, endless love. When your name is next to grace in the dictionary, Queen May name dey next to grace, nobody. Abeg, where Judy sef o, where she dey? I hear say she dey her sugar daddy house o. If you know, you know. See you guys later na. Bye.